Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Number one, Meyu Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Yián tó ekkán 2 minit 49 sekend ekkán Bormá zubanor video clip. Media ibáttu añárar Ko Nesal Nuingoré de asé interview goijjé dé, online or maze aiyóre, hás gorí ICJ r mutallike riwa. Yar age torjoma gorí dilam malla, añáttu monot no forer hísabe, añí hoóide ar boro báiyaindóre ekkán hoói di. Beitta goríyore, táke ICJ mamlare buzí fariban. Eçé sual gorédde, Bormar torfóttu yar age de ICJ court or maze ítara hoóilde, Tobbong ókkole hás gorí ARSA ye de asé 30 gáñthi maranor zoriya Borma military ye nemi cíni goijjé dé, Rohingyare maijjé dé no. Te Tobbong ókkolore maijjé dé, hás gorí ARSA re maijjé dé, duñraiyé dé, sák goijjé dé, en hoóil. Tó ebar maijjé dé hotá yián hoiyé dé dehá no za Bormar torfóttu, en hoiyé sual goijjé dé ba. Tó yiánor mutalek ekkán tuñí hoi fúno na. En hoiyére, Ko Nesal Nuingoré sual goijjé ar. Ko Nesal Nuinge hoódde 30 gáñthi maijjé hoódde zinis yián de asé honókkan sóbut sára hotá. Honókkan sóbut sára hotá yián, 30 gáñthi maijjé hoódde yián. Te 30 gáñthi maijjé de yián de asé honó sóbut dehái no fare. Buijjó né? Te yar baade de asé, Tana Cuk maijjé hoódde yiánor hoódde sóbut dehái faijjé. Tana Cuk maijjé hoódde Tobbong ókkole yián hoódde sóbut dehái faijjé. 30 gáñthi maijjé hoódde zinis yián de asé ekkán banawati hotá, yiánor honó sóbut nai, honó kiccú nai, honó dehái no fare. Etolla hotá yián no tulé dé, endilla uddúri mani, buijjó né? Kintu tará mon mani hoiyé dé hotá. Hoódde ítara 30 gáñthi maijjé hoiyóre zin Tobbong ókkol hás gorí ARSA ye maijjé hoiyóre tará tulí dóijjil, yiánor honó sóbut nai. Tó yiánor mani hoódde, sóbut dehái no fare, ar de asé, kúla tamaka gátti, kúla tamaka gátti asé, yián inquiry gorí honókka kiccú lon no fa. ARSA ye 30 gáñthi maijjé hoódde yián honókkan zinis lon no fa, honókkan sóbut lon no fa. Tó yián eçé abar kiyólla hoibó en hoódde eri, yián de misá hotá. Tó hoódde hás gorí 30 gáñthi maijjé hoódde zinis yián military hókumote hoódde kiyólla, e Tobbong ókkol hás gorí ARSA r sóbob dehái, ARSA ye maijjé de yiánore dehái, fura Rohingya koumore de asé zulum goríbolla zendilla goijjé, 400 foijjonto fara furai di felaiyé, maiyafuaindóre mordicin goijjé, gura gura fuaindóre oinot zalai diyé, e hín goríbolla, ó ARSA ye 30 gáñthi maijjé en hoiyóre de asé yián misá hotá hoi, yián Rohingyare genocide goríbolla bóli rasta ekkán goijjé dé, yián goijjé dé, yián de sóiyi dé. Lekin 30 gáñthi maijjé hoódde yián na honó sóbut asé, na honókkan document asé, UN or torfóttu sai goijjé dé, honókkan kiccú yián document lon no fa. Buzón né? Te yián bahana diyóre, hoódde iín Rohingya koumore, ítara moksod rakíyore genocide goríbolla yián ekkán bahana diyé dé. Buzón né? Toi arekkán hotá de, hoódde Tobbong ókkole hás gorí ARSA ye maijjé en hoór. ARSA óilde iín Tobbong party, iín honó hókumot no. Iín Tobbong party. Toi tui hókumot, tuáñra hókumot, hókumote saitá bóli tuáñra ítara rukí no faittá né? En hoódde wa. Hotá buijjó né? Íba ki hókumot óiye né? Íba uggwá Tobbong, Tobbongore tuáñra hókumote rukí kiyólla no faillá? Tuáñra to rukí fara no foitto no né. Ar yián ki arekkán dec loi ekkán dec loi lorai óiye dé né? Iín hodún Tobbong. Zodi oinno dec loi lorai óito, yián ekkán alek mosola. Mane iín hodún Tobbong decór bútore tuáñra hítarare rukí no faro hoilé, te iín de no de hotá, yián bahana dehái Rohingyare genocide goríbolla bóli ítara ekkán rasta nelaiyé dé en hoódde. Hotá buijjó né? Baiththá maiyé dóri mor báiyain. Te yián hotá yián torjoma no goittá fare, mosola óiye dé, kessú báiyain de asé, hoódde ARSA, hoódde terrorist hoiyé, ARSA re hoódde terrorist hoiyé, hoódde camma tamma hoiyé, ARSA re hoódde action loibo, Hafez Ataullah sábore hoódde fáñci dibo, auzubillahi minash shaitan. Íbattu hotá uán forai giyé. Eçé mamala zolodde, Rohingyar mamala zolodde. Rohingyare genocide goijjé de yiánor mamala zolodde. Forgedi óiye de íba Hafez Ataullah. Asami óiye de íba Min Aung Hlaing. Hotá gán gom gorí buijjó, añí ekkuwar hoi félai, lamba óile fúni zaiyó. Forgedi óiye de íba Hafez Ataullah sáb. Asami óiye de íba Min Aung Hlaing. Military Min Aung Hlaing. Buijjó né? Ataullar torfóttu Gambiyaye mani OIC r modot loi 57 dec, Musolman Islami dec, iínor modot loi, hé, mamala yián Gambiyare wokalot di, Gambiyare usong goríyore, Yián mamala ICJ kuthot, ICJ kuthot maze saladde, Gambiyare wokala diyóre saladde, wokalot diyóre saladde, usong goríyore saladde. Hone? OIC ye. Torika di honnúa? Háfez Ataullah. Hotá buijjó né? Ar dhákottu, Min Aung Hlaing or dhákottu, Min Aung Hlaing óilde asami, ziín de asé, Daw Aung San Suu Kyi óite, ehón de asé, Ko Ko Hlaing hoódde zibá uggúa affúi di beçaiyé, delegation, iín óiye de, wokalot diyóre, Min Aung Hlaing or torofóttu di beçaiyé de. Hotá buijjó né? Tóile hár adde zit hár hoi fare né? Hár óiye de, Min Aung Hlaing or zit óiye de, Háfez Ataullah sábor. Hotá buijjó né? Háfez Ataullah sábor mamala yiánore, OIC loiyóre, hé, buijjó né? Gambiyare tíya gorai diyóre, mamala yián saladde. Hotá buijjó né? Tóile Gambiyattu ki gora foribó? Ar military delegation uggúa di beçai diba, torfóttu ki gora foribó? Zar zar boijja tattú gol no háfan. Mesal bol kélar endilla dóro. Zar zar golore tete sóñla foribó de. Tattú sóñla foribó zen gol no há. Tóile Gambiyattu hár sóñla foredde? Hás gorí Ataullaye 30 gáñthi maijje hoódde, yián misá hotá, yián tóra foredde. Lekin misá tóri giyói yó. Buijjó né? Iín hodún tobbung ókkol, tui saití buli tobbung híinore rukí faittí, tui hókumot. Tottú moksód yián no, tobbung híinor moksód deháiyore, tui de asé Ruáinggare de asé, genocide goríbolla tui yián goijjódde. Buijjó né? Yián ekkán hotá ói giyé goi, faisala ói giyé goi yián. Buijjó né? Military hoóil de híin misá hotá, yar age hoóil, ebar maze no hoó kella hotá yián, 30 gáñthi maze hoódde yián hoódde. Te yián yatolla no hoóde. Yián hune sán loinge hoi fúnadde yián. Hotá buijjó né? Aige tumi hotá hoiyé de, Háfez Ataullah sábor hár, ARSA r hár no fán, OIC r hár no fán. Buijjó né? Añárattú Gambiyalla dua gora foredde, mani, yiánor maze ziti zai fare fán. Gambiya hóronor mani, OIC hóron. OIC hóronor mani, Ataullah sáb hóron. Ataullah sáb hóronor mani, fura Ruáingga koum hóron. Fura Ruáingga koum hóron. Gom gorí hotá bábi zagói, añí kella hoiyí. Hotá buijjó né? Min Aung Hlaing di beçai de, Ko Ko Hlaing or delegation, ibá mani, Ko Ko Hlaing hóronor mani, Min Aung Hlaing hóron. Ko Ko Hlaing zitonor mani, Min Aung Hlaing ziton. Ko Ko Hlaing e hoódde hotá yián, ARSA ye 30 gáñthi maze hoódde yián, zitonor mani, Min Aung Hlaing ziton. Ki yián maniba, náki yián maniba? Ki Min Aung Hlaing ore sáñt diba, náki ARSA re sáñt diba, sai hoó. ARSA re tuáñttu support goitté mone no hoilé, añí no goijjé, añí hoidde, support goitté hoidde no. Lekin ehón hár adde zit yián hár uore hoi fare né? Edde forgai di diba, Háfez Ataullah sáb, asami diba, Min Aung Hlaing. Tuáñttu Ataullah sábore, zodi hóraite, tuáñr zodi hórat dóile, fura Ruáingga hóri zaiboi. Buzón né? Fura OIC hóri zaiboi. Gambiya hóri zaiboi. Fura Ruáingga koum hóri zaiboi. Mani buijjó né? Min Aung Hlaing ore zitonor mani, Ruáinggare, hé, tuáñra sáñt no donor mani. Ruáingga genocide háide no en hoónor mani. Ruáingga háronor mani. Ruáingga insáf no fonor mani. Ruáingga hók no fonor mani. Hotá buijjó né? Iín gom gorí buzí sintíyore, ziyán gora fore yián goijjó, hókkan goijjó, buijjó né bazi ókkol? Hotá ekkán lamba óile fúinno. Beci eçé social media r maze beci fitina fasad ókkol fúna za iín loiyóre. Etolla hotá yián hoó foredde. Añí no hoibó óile sailam. Buijjó né? Lekin eçé koumor hálot beci bigora dikir hotá yián hoó foijjé de. Háfez Ataullah sáb hóronor mani, fura Ruáingga koum hóron, fura duniyar 57 Islami doula hóron, Gambiya hóronor mani. Buijjó né? Min Aung Hlaing e hoódde, yián zitonor mani, 30 gáñthi maze Háfez Ataullah ye yián hoónor mani, Min Aung Hlaing ziton, yiánor mani, fura Ruáingga koum borbad zon goi. Fura Ruáingga koume insáf no fon. Fura Ruáingga koume de asé hók no fon. Fura Ruáingga koume decór lod no fon. Hókor lod no fon. Gom gorí buzí sintíyore hotábattá hoilé bála behétor. Buijjó né? Ziyánor zoriya nize nuksan ói de yián honóttu manir kiyal no táker. Buijjó né? Nize kena komse kom basi faro engori hotá hoiyó. Buijjó né? Ji, cúkran, salam alaikum.